Arkanot mazé zai háitam fira, añára kúci gorí gorí. Ó Allah, hín monot furer ehón zargói dui cugór faní zori zori. Buzáiyum zai haré e Rohingya zattir kaháni. Mousam mozin banai háito fira, guccí tiyar bira bira, hín háiyoré nam gorítam, añára onora. Cítkalolla boi tákitam, banaibólla dhum fira, fura raze háitam añára. Ó Allah, hín monot furíle mone hoó ehón Arkanot uri uri zaibolla. Fur banaile banaitam nodi fira, gusso salan di háitam añára. Hín monot uri gorílam añára alsim sit mocoro. Naijol fari rakítam añára gura fira banaibólla. Kúci gorí háitam añára, aró bicí bicí banaitam egana guccíre dibolla. Dud naijol dola goittám añára, mudu bát buaibólla. Báda mac aile buaito fottí góror fira fira. Ehón monot furer dada dadilla, tela sóla hári rakítam, bát fira banaibólla, bicí bicí urer monot murubbi ókkololla. Hín monot gorí aijja goillám alsim sit mocora, fázok fira, dúppac fira, age lottí zaintam añára. Gura bura miliyóre háitam añára, beca bicí dua goró, añára onora, joldittú joldi Arkanot zaibolla, beca bicí cukuriya onorálla, Rosomi Mujlisot aiccó de yíanolla. Assalamu alaikum.